guna sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidenggehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Berita runggun. Sidang Musyawarah Ngawan 2021. Musyawarah warga sidi runggun silakoken wari Minggu, tanggal 14 Maret 2021, guna keperlun Musyawarah Warga Sidi Runggun 2021. Maka gundari nari sipesikap laporenta tahun 2020. Laporen e si melawenna ibereken ku sekretariat Kamis tanggal 11 Februari 2021. Kerna dana penunjang. Dana penunjang program 2020 enda niarapken man banta kerina perpulungen gelah enggo banci sidungi, sebab enda tahun 2021 nandangi sibenaken kami kerna program penunjang i bas tahun 2021 enda. Telu empat, Pekan Kebaktian Penata Layanan. Sue agenda moderamen mengenai Pekan Kebaktian Penata Layanan tahun 2021, maka runggun GBKP Cisalak ngelakoken Pekan Kebaktian Penata Layanan ibenaken i bas wari Minggu tanggal 17 Januari 2021 seh ku tanggal 23 Januari 2021. Pekan Kebaktian Penata Layanan wari pemena seh ku si pepituken ilakoken secara live streaming. Malam Puji-pujian. Sue ras program kerja Klasis Jakarta Kalimantan tahun 2021, bidang kesaksian, maka setiap bulan ilakoken Malam Pujian GBKP Klasis Jakarta Kalimantan untuk bulan Maret ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 6 Maret 2021, si melaksanaken e me kap GBKP Runggun Cisalak. Enda ilakoken secara alu live streaming. Rapat koordinasi runggun. Rapat koordinasi runggun ilakoken i bas wari Selasa, tanggal 2 Februari 2021. Ibenaken jam 20 WIB via Zoom meeting, ipindoken man kerina pertua diaken, pendeta emeritus, tim verifikasi ras pengurus PJJ sektor 1 seh ku sektor 7, bage pe pengurus kategorial, segelah mengirim perwakilen telu kalak, link menyusul. Kerna PJJ, sue ras hasil sidang Majelis Runggun bulan Januari 2021 tanggal 12 Januari 2021, maka PJJ pembuka ilakoken secara gabungen bagi tersena i teruh enda. I bas wari Rabu tanggal 27 Januari 2021, jam 20 WIB, ibabai Pendeta Yunus Bangun, M.Th., Kabid Pembinaan Moderamen, alu Zoom meeting. Kategorial Gabungen 2021. Sue ras program runggun i bas tahun 2021, maka PA kategorial ilakoken secara gabungen bagi tersena i teruh enda. I bas wari Sabtu 30 Januari 2021, alu Zoom meeting. Berita kerna diakonia. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata Pendeta Petrus Abiata Sitepu, S.Th. i bas wari Kamis, tanggal 31 Desember 2020, i Rumah Sakit Evarina Berastagi. Mari sitotoken gelah keluarga si tadingken senina turangta enda dat pengapul idur Tuhan nari. Berita koinonia, orientasi pelayanan. Sesuai program KKR GBKP Klasis Jakarta Kalimantan pada tahun 2021, terkait orientasi pelayanan KKR dilakukan melalui Zoom GBKP Klasis Jakarta Kalimantan yang akan diadakan pada hari Minggu, tanggal 17 Januari 2021, jam 14 WIB sampai dengan selesai. Ramah Tamah Tahun Baru Pelayanan KKR 2021. Sue ras program KKR Klasis tahun 2021, maka ilakoken ramah tamah tahun baruan pelayan KKR gabungen Jakarta Kalimantan, Jakarta Banten, dan Bekasi Denpasar. Si nilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 23 Januari 2021, jam 9.30 sampai dengan selesai. Kerna berita PWG, pelajaran katekisasi tahun 2021. Man banta orang tua si lit ateta anakta mengikuti pelajaran katekisasi tahun 2021, gelah banci sidaptarken ku pertua diaken sektor ntah pe ku sekretariat, janah surat si perlu ipesikap e me fotokopi surat peridin ras akte kelahiran. Gundari bengket kita ku kata penaruh, turang ras senina, Dibata nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa. IpehagaNa kita alu nepa kita tudu ras tempasNa. Jenari idiloNa kita jadi temanNa mpekena-kena doni enda. Njaga kiniulin ras kemulianNa subuk i bas dirinta bage pe i bas kerina tinepaNa. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita ngulihi kerna kiniulin Dibata si enggo ituduhkenNa i bas kerina tinepaNa. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata. Perpulungen si mehamat, mari radu ras kita kerina tedis. Tupung kita tedis denga sitaruhken liturgista ku mimbar, i bas kita rende nomor 319, ayat si pemena ras si peduaken. Ibandu song leaderta. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari, i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jabap, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Dibata alu ras kita rende ngendeken ende-enden 164 ayat 1 ras 4 ipandu song leaderta. Perpulungen ipersilahken kami kam kundul. Pujin kerna kemulian Tuhan. Marilah sipuji Tuhan i bas kiniulinNa man banta. Nintahlah i bas ukurta sekalak-sekalak. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam enggo nempa doni enda seh kal ulina. IberekenNdu taneh si mehuli ingan kami erdahin, dingen ingan kami ndatken pasu-pasuNdu. IlitkenNdu kerangen meratah ras lau si meciho, gelah kami mejuah-juah. IbahanNdu deleng-deleng si meganjang, si ngingetken kami kerna kuasa ras kemulianNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kerina tinempaNdu. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah kitab ende-endenta 354 ayat 1 ras 2 ipandung song leaderta. Penyata kegeluhen manusia i tengah-tengah doni si itempa Dibata. Dibata mereken tanggung jabap guna nguasai doni, gelah manusia nggeluh alu mehuli, radu ras tinempa si deban. Arah kiniulin e me teridah kemulian Dibata. Kai ndia si enggo sibahan i bas tanggung jabap si enggo ibereken Dibata man banta? Paksa teneng sibenaken. I bas paksa enda, marilah kita mungkuk i adep-adepen Dibata, ngakuken kerina kelepakenta ras kinilangasupenta guna njagai ras mpekena-kena doni enda. O Tuhan, ngaku kami kerna dosa ras kekelapan kami, enggo reh cedana doni enda. Erkiteken kekelapan kami, megati kami la ngasup melasken ras ndalanken sura-suraNdu. Seh maka reh cedana doni enda i lebe-lebe mata kami. Alemilah kami, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta 417, ayat 1 ras 2, ipandung soliderta. Alu mehamat ipindoken kam perpulungen tedis. Padan Dibata man si ngakuken kilatunggungenna selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina si ngakuken dosanta. Aku me Dibata si nempa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, perkeleng ateKu tetap rasa lalap. Amin gia kam rusur ndabuh i bas dosa, keleng ateKu la urak man bandu. Kualemi dosandu, janah Kubereken kengasupen man bandu guna njagai doni enda. Ernalemlah man bangKu, sabap Aku me ulu gegehndu. I bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 269, ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta. Perpulungen ipersilaken kami kundul. Ngoge kata Dibata si pemena, si buat i bas Masmur 139 ayat Masmur 139 ayat 1 seh 7. Enda kari sibacaken secara antifonal. Kami si dilaki kari ayat ganjil, kam si diberu ayat si genap. Masmur 139 ayat 1 seh 7 secara antifonal ibenaken kami arah si dilaki lebe. Kai pe ieteh dingen ikelengi Dibata i bas Daud nari. O Tuhan, enggo iujiNdu aku, janah ietehndu kerina kerna aku. Dauh-dauh nari enggo ietehndu isi pusuhku. Idahndu aku, subuk aku sanga erdahin ntah ngadi, kerina kubahan ietehndu kap. Ikelewetindu aku, alu kuasandu ikawalindu aku. Ku ja Aku lawes, maka Aku pulah i bas kam nari? Ku ja Kukiamken maka Aku ndauh i bas adep-adepenndu nari? Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ope denga sibegiken Kata Dibata ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu. I bas minggu enda enggo ipersadandu kami, anak-anakndu, i bas runggun Cisalak enda, guna radu ras muji nembah Tuhan. Baik kami si lit i bas rumahndu enda kerina bage pe i bas rumah kami sekalak-sekalak. Enda pe tek kami, kehadirenndu enda tetap lit i ja pe kami ringan. Katandu kentisik nari ate kami begiken kami, erpalasken Pustaka Si Badia, Tuhan si masu-masu kami terlebih kemahenndu si nehken katandu, gelah tuhu-tuhu peratenndu saja si jadi labo peraten kami manusia. Terpuji gelarndu Tuhan, enda kami kerina enggo sikap guna megiken kebenaren katandu. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ras ersembah. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat hari Minggu. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas Minggu Epipania si peduaken wari enda erpalasken i bas Injil Johanes 7, sentabi Injil Johanes 1 ayat 43 seh 51. Injil Johanes 1 ayat 43 seh 51 alu tema Jesus Anak Dibata, Raja Israel. Iogeken kami jenari, mari dage siperdiateken Pustaka Si Badia si lit i bas kita masing-masing. Alu perikop idilo Jesus si Pilipus ras Natanael. Pepagina berkat Jesus ku Galilea, i Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, e me kuta Andreas ras Petrus. Jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang bage pe si isingetken i bas Kitap Nabi-nabi. GelarNa Jesus, iakap anak Jusup i Nasaret nari." Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah sinehen." Asum idah Jesus reh Natanael ndahi Ia, ngerana Ia kerna Natanael nina, "Enda me kalak Israel si asli, la lit si palsu i bas ia." Megi si e nungkun Natanael nina, "Kuga pendai-ndaindu aku?" Erjabap Jesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Nina Jesus man bana, "Perbahan Kukataken Kuidah kam i teruh batang ara, maka kam tek man bangKu? Pagin idahndu me kejadin-kejadin si mbelin asangken si enda." Jenari nina Jesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga jenari nangkih nusur malekat-malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Amin. Seh jenda palas Kata Dibata man banta i bas wari enda. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, pertama ate kami ngatakenca man bandu kerina perpulungen, selamat tahun baru. 17 wari kita enggo mbengketi tahun 2021. Sikataken bujur man Tuhan, sebab seh paksa enda ibereken denga kita kesempaten guna ersembah man baNa. Senina ras turang, wari enda mperingeti kerna Minggu Epipanias. E mekap artina penampaken diri ras enda pe ngingetken uga kita mperingeti kenca kelahiren tah pe ketubuhen Yesus. Igelari Minggu Epipania tah pe Epipanias, enda mekap sada perayaan penampakan kemuliaan Yesus yang hadir membawa terang man kalak si la nandai Dibata. Atau pe banci sikataken yang hadir membawa terang untuk orang-orang ataupun bangsa-bangsa kafir, atau pe si langa nandai Dibata. Ras minggu enda ngingetken man banta, adi terang enggo hadir bas kita, maka jadi sada harapen man banta kita pe semakin mengenal Dia, dan kita semakin dekat kepada Dia, dan kita semakin mau hidup di dalam kehendak Tuhan. Arah kai si enggo icidahkenNa ku tengah-tengah kegeluhenta. E maka senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, latar belakang Kata Dibata si seh man banta wari enda merupaken e mekap asal mula pelayanen Yesus i bas Ia milih ajar-ajarNa. Adi sioge ope denga perikop Kata Dibata man banta wari enda teridah Yesus milih ajar-ajar. E maka adi sinin i je, kerina ajar-ajar e memiliki latar belakang yang berbeda-beda. Dan perjumpaanna ras Yesus pe cukup unik. Tidak ada yang sama. Khususna i bas perikop wari enda siidah uga Pilipus ras Natanael bergabung menjadi murid-murid Tuhan Yesus. Walau pe bage senina ras turang, setuhuna tidak mudah prosesnya. Labo bage ninta, "Ikutken aku," langsung ikut, tidak. Tapi mempunyai proses yang luar biasa. Maka Kata Dibata wari enda man banta lit telu hal si icidahkenna man banta, si pemena e mekap. Adi sioge i bas ayat 43, 44 ras ayat 48 enda ncidahkenca makana Yesus nandai ajar-ajarNa. Yesus nandai ajar-ajarNa. Senina ras turang, kegeluhenta e i bas doni enda itu tidak pernah kebetulan. Semua yang terjadi dalam hidup kita sampai saat ini pun itu atas rancangan dan rencana Tuhan. Sekalipun ketika Dia memilih kita untuk mengambil bagian di dalam pekerjaan Tuhan, itu juga bukan kebetulan. Tapi semuanya itu sudah dirancang oleh Tuhan dan itu sudah menjadi keputusan-keputusan Tuhan bagi setiap kita masing-masing yang dipakai-Nya. Siapa pun kita. Jadi kegeluhenta i bas doni enda tidak ada yang kebetulan, dan apa pun yang kita kerjakan saat ini dan bagian apa pun yang Tuhan berikan saat ini untuk kita lakukan di tengah-tengah pelayanan, itu tidak kebetulan. Tuhan sudah rancang. E maka Kata Dibata i bas ayat 43 ncidahkenca maka nina i je, pepagina berkat Jesus ku Galilea, i Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Senina ras turang, hal enda ncidahken, ope denga pe Yesus jumpa ras Pilipus, ntah pe Pilipus jumpa ras Yesus, sudah dirancang oleh Tuhan. Ope denga Pilipus pe mungkin darami ia perban enggo ibegina cerita kerna Yesus, sebab idah i bas ayat seterusna maka iturikenna bagi kai si singetken Musa i bas kitab Undang-Undang. Berarti dia sudah mendengar tentang Yesus. Sebelum Pilipus berjumpa dengan Yesus, sebenarnya Yesus sudah merancangkan bahwasanya dia akan berjumpa dengan Pilipus. Ietehna ras idaramina ajar-ajarna, baik Pilipus bage pe Natanael i bas perikop Kata Dibata man banta wari enda. Maka, sebenarnya Tuhan Yesus sudah merencanakan dan merancang Dia akan bertemu dengan Pilipus sebelum Pilipus bertemu dengan Dia. E maka senina ras turang, sebab ieteh Dibata, ieteh Yesus me, leben Ia ndarami kita, leben Ia ndarami ajar-ajarNa. Merancang kegeluhenta, merancang kegeluhen ajar-ajarNa, guna nerusken pelayanenna, ntah pe i bas gerejanta jadi aron Dibata. Senina ras turang, bage pe i bas ayat 44 siidah, Pilipus i je ikatakenna asalna i Betsaida nari. Kenapa ini penting untuk dituliskan? Karena memang sangat penting untuk menunjukkan asal Pilipus itu dari mana. Betsaida, e me kap kuta Andreas ras Petrus yang menjadi ajar-ajar Yesus sebelum kembali kepada Pilipus. Betsaida e me kap sada kuta si nolak Yesus. Banci sikataken mayoritas yang menolak akan kehadiran Yesus dan menolak akan ajaran Yesus, tapi dari Betsaida lot telu kalak si enggo ipake, irancang Dibata untuk menjadi murid-Nya. Luar biasa. Guna erdahin ras Ia. Di tempat yang menolak Yesus, ternyata ada orang yang dipilih oleh Yesus untuk menjadi murid-Nya. Hal enda pe ngingetken man banta senina ras turang. Ketika Tuhan sudah merancang seseorang untuk Dia pakai, sekalipun dia berada di tempat yang menolak Tuhan, sekalipun dia di tempat mayoritas yang tidak mengenal Tuhan, tapi ketika Tuhan sudah merancang seseorang itu, tidak ada halangan apa pun untuk Dia panggil. Maka nina, "Mari ikutken Aku." Di tempat yang menolak Yesus ternyata ada tiga orang yang menjadi murid Tuhan Yesus. Bage pe siidah i je, maka ngingetken man banta senina ras turang, bahwasana bagi kai si idah Yesus pe kerna Natanael i bas ayat 48, i je isingetken Yesus labo hanya nandai Natanael, tapi Ia ngidah kai si ibahan Natanael. Seseorang bisa kita kenal, tapi belum tentu kita melihatnya. Ya. Belum tentu kita langsung melihatnya. Tapi Yesus bukan hanya mengenal Natanael, tapi Dia melihat kehidupan Natanael. Bagaimana kehidupannya? Maka nina i je, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Sebelum Pilipus pe ntandaken kam ku Aku, enggo Kueteh, enggo Kunin kam i teruh batang ara. Jadi senina turang, enda ncidahken man banta, ternyata Yesus mengenal Natanael sebelum Pilipus memperkenalkannya. Karena Yesus melihat dia di bawah batang ara, pohon ara, yang merupakan sebuah simbol tempat bagaimana orang yang bergumul, ntah pe i bas persekutunna ras Dibata untuk mengenal Tuhannya, sembah. Dan itu adalah tradisi Yahudi. Ketika ada orang duduk dan terus di bawah batang ara, pohon ara, berarti e kalak si sangana bergumul, merenung akan kebenaran firman Allah, terkhusus kerehen Mesias si enggo ipadanken i bas kitab Musa bagi ikataken Pilipus. E maka senina ras turang si ikelengi kita i bas Yesus Kristus. Arah bagin enda ngingetken man banta bahwa kegeluhenta tidak terlepas i bas rancangan dan rencana Tuhan. Sekalipun mungkin siakap lingkungenta, latar belakang hidup kita tidak memungkinkan kita untuk ada dalam bagian pekerjaan Tuhan. Tapi Tuhan lebih dulu mengenal kita, melihat kita untuk Dia pakai, untuk Dia pilih. Pilipus, Andreas, Petrus, ras Natanael enda sada bukti bahwasanya Tuhan merancang lebih dulu sebelum kita pun mengenal Dia. Bage pe i bas kegeluhenta, i bas kita si enggo ipilihNa bengket ku bas rencana-rencana Tuhan. Sebenarnya kita ini adalah target Tuhan untuk mengenal Dia. Dan atas pengenalan kita man baNa. Jadi labo sada pe la teridah i bas Dibata. Dibata meteh kai si ibahan kegeluhenta. Dibata meteh kai si lit i bas pusuhta. Dibata meteh kai si jadi perbebenta. Dibata meteh kai si jadi kiniseranta. Jadi benar kita ini tidak bisa sembunyi di hadapan Tuhan bagi pengakuan pemazmur ndai, "Ku ja pe aku, labo banci aku bersembunyi di hadapan Tuhan. Dalam kondisi apapun aku, ietehndu kai si jadi i bas aku." Enda bagi kai si iakuken pemazmur. Bage pe si peduaken. Si peduaken ncidahken i bas ayat 45, 46, 47 ras 49, uga penandai Pilipus ras Natanael kerna Yesus. Penandai Pilipus memang sangat unik, ya. Karena seolah-olah Yesus itu adalah anak dari Yusuf ataupun darah daging Yusuf, sebab ikatakenna, e me kap anak Jusup i Nazaret nari. Dia mengenal Yesus sebagai anak Yusuf dan sepertinya Yesus adalah darah daging Yusuf dan dia juga mengenal Yesus itu ikatakenna i bas Nazaret nari, labo ikatakenna i bas Betlehem nari. Penandai Pilipus memang lenga pas, ya, tapi lenga lengkap. Tapi yang harus menjadi perenungan man banta, pelajaran man banta, bukan soal itu. Pengenalan yang tidak lengkap ras mungkin la kal kerina si kuasai kerna ise Yesus, tapi motivasi yang benar-benar itu ada pada dirinya. Motivasi yang ada pada dirinya sehingga dia pun memperkenalkannya kepada Natanael. Itu yang sangat penting. Dia fokus, dia punya niat untuk memperkenalkan Yesus kepada Natanael seperti pengenalannya kepada Yesus. Arah kata si deban Pilipus e me kap sekalak si ijumpa Yesus, maka ia pe mpejumpakenca man Natanael, mpejumpaken Yesus ras Natanael, tah pe kalak si deban. Memang awalna Natanael nolak Yesus, perban ikataken Yesus i bas Nazaret nari. Maka nina ikataken, "Banci kin si mehuli reh i Nazaret nari?" Perban arah kota enda Nazaret labo lit siarapken si mehuli si lit. Alu kata si deban, sebab kota enda biak jelmana, biak si la mejile. Mungkin bagi adi sungkun kalak Eropa, Amerika, janari kam Indonesia, dengan mungkin langsung dia pikir Indonesia, kan itu ya. Karena terkenal dengan korupnya, kan itu. Langsung mungkin image-nya langsung rendah. Padahal tidak seperti itu ya. Karena memang wajar sekali, umumnya manusia gampang sekali menebak seseorang ketika melihat latar belakang dari mana. Oke. Dan itu yang terjadi pada Natanael. Karena tidak ada yang baik dari Nazaret, nggak mungkin Yesus dari Nazaret. Tapi Filipus tidak mau berdebat. Dia tidak mau terjebak di dalam sebuah perdebatan karena kebenaran kai si ikataken arah pemahaman Natanael, tapi dia fokus pada Yesus, maka nina, "Marilah, nehenlah." Ini lagi. Dia tidak mau mungkin berargumentasi yang panjang kepada Natanael, tapi dia mau katakan, "Alami sendiri. Aku sudah mengalaminya." Maka tidak mungkin kali kukataken kai pe adi la ialamindu sendiri. Maka alamilah, nehenlah. Biarlah pengalaman pribadi itu berjumpa dengan Yesus sendiri. Enda boleh ialami Natanael sendiri. E maka seh kedungenna kai nina. Ketika Yesus mengenal hidup Natanael, ikatakenna, "Kam me kalak Israel si asli. Bage pe kueteh kam, kutandai kam, kunen kam, i teruh batang aro pe denga jumpa ras Filipus pe." Maka nina iakukenna je. Jadi sada pengakunna, "O Guru, kam kap Anak Dibata, kam me Raja kalak Israel." Itu yang menjadi pengakuan bagi kita orang Kristen sampai saat ini. Pengenalan yang benar akan memberikan pemahaman yang benar untuk kita mengakui siapa Allah kita, siapa Tuhan kita yang berkuasa. Sebab adi labo sitandai secara pribadi, mungkin sulit untuk kita mengenal Tuhan kita yang begitu luar biasa. Maka cara Filipus enda mekap sada pengalaman guna ngingetken pe man banta. Mungkin kita tidak perlu banyak berargumentasi tentang banyaknya firman Tuhan mulai Kejadian sampai Wahyu, tapi mungkin perlu kita memperlihatkan dalam kehidupan kita sendiri. Dan biarlah orang itu juga mengalami apa yang dialami kehidupan kita ketika kita mengenal Allah kita. Terkadang Tuhan mengizinkan sesuatu terjadi pada kita untuk kita bisa mengalami dan melihat Dia yang sebenarnya, seperti Natanael. Dia mengalami krisis, ya. Tapi seperti itu juga hidup kita. Terkadang krisis itu harus terjadi agar kita lebih mendekat dan lebih terbuka mengalami kehadiran Tuhan Yesus. 17 wari kita enggo mbengketi tahun enda. Mbue kejadian. Pesawat Sriwijaya yang jatuh. Banjir, longsor, gempa. Masih sampai 3 minggu kita menjalani tahun ini. Mungkin kita tidak tahu apa lagi yang terjadi. Seperti Natanael yang meragukan akan kehadiran Allah melalui Yesus Kristus karena latar belakang mungkin tempat tinggalnya. Dan mungkin kita juga terkadang meragukan kondisi-kondisi hidup kita, apalagi yang terjadi untuk ke depan. Ketika 17 wari pe enggo mbue kejadian-kejadian. Pandemi COVID yang terpapar juga semakin banyak, semakin hari. Ya. Tapi erlajar kita arah Natanael. Bage pe erlajar kita arah Filipus khususnya. Dia fokus. Fokus kepada Yesus. Fokus pengenalan kepada Yesus. Bukan berargumentasi dengan kondisi-kondisi yang ada. Maka ikatakenna, "Nehenlah. Alami sendiri." Terkadang memang semua itu perlu terjadi dalam kehidupan kita supaya kita bisa melihat kuasa Allah. Mengakukan Yesus itu Anak Allah, Raja Israel. Seperti pengakuan Natanael. Maka senina ras turang, mari tetap fokus kepada Yesus dalam hidup kita, apapun yang terjadi. Dan tidak tahu kita apapun yang akan ke depan terjadi. Tapi fokuslah kepada Dia. Bagi kai si ikataken invokasionta ngingetken man banta ras surat Paulus, kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi. Endeskenlah man kalak si ertanggung jawab si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Dan biarlah orang mengalami apa yang kita alami. Karena mungkin dari kesaksian kita, mungkin orang juga belum bisa sempurna untuk memahami Allah yang dia sembah. Tapi ketika dia mengalaminya sendiri, itu akan menjadi pengakuannya sendiri untuk menyembah Allah yang kita sembah. Si terakhir, si peteluken. I bas ayat 50 seh ayat 51 ncidahken uga janji Yesus man kalak si tek. Paksa Natanael ngakuken ras tek ise Yesus, Yesus Anak Dibata, Raja Israel, maka lit padan Yesus iberekenna. Maka ikatakenna man Natanael, "Idahndu nge pagi karya-karya Dibata yang lebih luar biasa. Engkau akan melihat maka talang nge pagi surga jenari nangkih nusur malaikat-malaikat Dibata ndahi Anak Manusia isuruh Dibata." Ini sebuah gambaran. Ketika kita mengakui percaya kepada Allah kita melalui Yesus Kristus, keberadaannya, itu akan membuat hidup kita sanggup untuk mengalami dan melihat rancangan-rancangan Allah yang luar biasa lagi dalam hidup kita. Si labo pernah terukuri kita, si labo pernah terancangkan dalam hidup kita, itu akan menjadi bagian kita yang luar biasa. Perban ia ersura-sura rusur kita nggit guna ambil bagian i bas rancangan Tuhan, teman sekerja Tuhan, aron Dibata. Maka senina ras turang, arah kata Dibata enda ngingetken man banta. I bas kita mengketi tahun enda, i ja mulai wari enda kari si masuki me pekan penatalayanen. I bas pekan enda kembali mengingatkan siapa kita dan apa tanggung jawab kita sebagai anak-anak Tuhan. Bagian i bas kinirajan Dibata i tengah-tengah gereja GBKP enda. Sebagai orang-orang yang dipilih oleh Tuhan, terlebih i bas pelayanenta i bas tahun enda, masing-masing kita dalam keberadaan kita. Adi Dibatanta, Dibata si ratur, Dibata yang penuh perencanaan yang matang dan fokus untuk merancang sesuatu kepada kita, tidak asal-asalan, tidak asal jadi, tapi Dia sudah rancang lebih dulu dalam kedisiplinannya, fokusnya. Sangat mendetail memberikan yang terbaik untuk kita. Maka kita kembali diingatkan, mari rencanakan dengan baik, rancang dengan baik, Dan pertimbangkan dengan matang apa yang menjadi fokus pelayanan kita untuk menghasilkan buah yang baik. Labo hanya man banta bage pe i tengah-tengah perpulungenta, nggeluhta, i ja pe kita ringan. Terlebih i bas uga kita perdiateken kalak i bas sekelewetta. Sampai saat ini, bagaimana kita bisa melakukan sesuatu hal yang luar biasa, sehingga orang lain juga bisa memiliki pengalaman rohani yang bersama Yesus, sehingga dia juga sampai mengakukan Yesus sebagai Allahnya sendiri, Dibata. Sebab ula kari, karena kesibukan-kesibukan kita fokus dengan kondisi-kondisi sekarang, mon-mon kita hanya memikirkan diri kita sendiri. Memikirkan uga aku la terpapar, uga gelah aku aman, uga gelah la aku terlibat. Tapi hari ini kita kembali diingatkan. Mari, apapun yang menjadi fokus pelayanan kita, rancang dengan baik, rencanakan dengan baik. Terlebih mperdiateken kalak si deban i bas pelayanan-pelayananta. Sebab tahun-tahun ini yang kita sudah jalani 11 bulan dalam ibadah-ibadah online, dalam segala hal, bukan artinya mengingatkan kita, "Oh, sudah santai pekerjaan kita." Banyak alasan untuk kita tidak menunjukkan pelayanan-pelayanan yang baik, perhatian-perhatian yang baik kepada orang lain. Tidak. Ya, PRT kan nggak jalan, Pendeta, ada video call. Bisa bergabung delapan orang dalam video call. Kenapa tidak? Itu juga merupakan pelayanan luar biasa. Malah tahun ini, dalam kondisi ini, kita diajak untuk lebih kreatif, berpikir dua kali, merencanakan lebih matang, mendetail, sehingga pelayanan itu boleh ialoken nterem jelma, maka ia pe nggejapken Yesus Anak Dibata. Arah kita. Ula kari karena kondisi sekarang jadi alasan untuk kita tidak saling memperhatikan. La si inget pe ia perpulungenta ntah lang. La si inget pe ia sada sektorta ntah lang. Tidak. Ula kari perban si rusur saja mereken sumbangan si galang e lalap si perdiateken. Tidak. Banyak hal yang harus kita kerjakan. E maka senina ras turang, marilah tetaplah fokus kepada Yesus sebagai fokus pelayanan kita, agar kita tidak terjebak dalam keraguan, terlebih dalam motivasi pelayanan yang tidak benar, terlebih dalam kehidupan kita saat ini. Ras si ingetlah, kerina si lit i bas baginta genduari, itu akan menjadi pertanggungjawaban kita di dalam pelayanan kita kepada Tuhan. Mari senina ras turang, Yesus maka enggo milih kita, enggo merancang kita guna jadi bagin, guna melayani, pendahin-pendahin, nerusken pelayanan-pelayananna. Mari kita sama-sama. La hanya pendeta, pertua, diaken, pengurus kategorial, PJJ ras kerina. Tapi semua kita sudah masuk dalam rancangan Tuhan. Terpuji gelar Tuhan si enggo milih kita, make kita, guna ncidahken kuasa ras kinimbisanta. Amin. Ertoto kita. Tuhan, iakuken kami, Tuhan, uga keleng atendu, kuasandu nandangi kami. Ras ajari kami, Tuhan, i bas keberadaan kami masing-masing, gelah kami tetap ngasup ipakendu jadi bagin rancangan Tuhan. Fokus dalam pelayanan Tuhan i tengah-tengah doni enda. Terlebih pe Tuhan ajari kami. Gelah kami labo ngidah mo ise si ilayani kami ras ise si ngelayani kami. Tapi gejapken kami, ise pe si layani kami, ise pe si melayani kami, si mperdiateken kami, enda kerinana reh i bas Tuhan. Sebab fokus kami hanya Tuhan si jadi pelayanan kami. Terpuji, termulia gelarNdu, o Bapa. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ras ersembah. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nampa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria. si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilangen, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken nggo ka i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Gundari seh paksana kita merespon Kata Dibata, arah kita ngendesken persembahan pengataken bujurta. Palas Kata Dibata i bas kita ngendesken persembahan pengataken bujurta i bas Epesus 1 ayat 11 seh 12 nina, "Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura gelah kita ndat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita kalak si pemenang, erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata." Tupung siendesken persembahan pengataken bujurta, sipuji Tuhanta arah Kitab Ende-enden 272. Mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Tuhan. I bas lias atendu, keleng atendu, kesetiaanndu nandangi kegeluhen kami. Maka seh paksa enda pe tetap kami iatankenndu guna jumpa ras Kam. Terlebih bas kengasupen si berekenndu guna kami banci ngendesken sada bagin pemerendu arah persembahan pengataken bujur kami enda. Kam si masu-masu persembahen enda kerina Tuhan, gelah arah enda pe terberita gelarndu. Si tading denga i bas kami pe ajari kami make kenca. Arah pendahin kami, usaha-usaha kami si lakoken kami, gelah kami pe tetap ngasup ipakendu jadi saluren berkat ku sekelewet kami si membutuhken. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu. Ope denga ipindoken kami kerina kai si perluken kami, perlebe mindo ampun kami i lebe-lebendu. Ampuni kami bas kerina kesalahen kami, kelepaken kami. Si la ngena atendu si mbaru denga pe ibahan kami bas paksa enda. Gelah kami atan mindo man bandu, ngendesken kerina pingko-pingko kami ku adep-adepen Tuhan. Atanken kami, Tuhan, guna mindo man bandu. E maka paksa enda ertoto kami ngataken bujur man bandu. I bas kengasupen si berekenndu nandangi senina turang kami kerinana, si enggo ngendesken sebeda tanggung jawabna ku Kam arah gereja enda, baik bagin persepuluhen, pengataken bujur, bage pe Tuhan kerna dana penunjang i bas pelayanan gerejandu. Bujur Tuhan, Kamlah si masu-masu kerina kekelengen-kekelengen kami enda i bas kai si enggo ibahanna, gelah arah kai si ibahan enda tetaplah gelarndu saja terpuji ermulia. Bage pe Tuhan ertoto kami rencana kerna musyawarah si di jemaat i bas tanggal 14 Maret pagi, enda pe pasu-pasundu, runggunndu kerina i bas persiapenna terkhusus kerina si ertanggung jawab guna banci mendukung kegiatan enda, gelah banci erdalan bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu kerna rencana mulai benaken wari enda pekan kebaktin penatalayanen seh tanggal 23 Januari pagi. Tuhan, pasu-pasundu, gelah la lit alang abat, baik jaringan si ipake kami, bage pe kerina kemahenndu si melayani, kami pe banci muat bagin i bas keberadaan kami masing-masing, bage pe terusken lakon persadan si badia i bas tanggal 24 Januari pagi. Pasu-pasu pe Tuhan, gelah enda pe erdalan bagi sura-sura Tuhan kerna lakon persadan si badia kami. Bage pe Tuhan ertoto kami man bandu, i bas kerina rencana kegiatan baik tingkat klasis, bage pe i bas runggun kami enda pe, baik benaken PJJ, bage pe persiapen malam puji-pujin, bage pe rapat koordinasi runggun. Tuhan, bage pe bas kegiatan-kegiatan KKR. Tuhan pasu-pasundu, gelah enda pe banci kami ambil bagian si jadi bagian kami, maka arah kegiatan enda pe semakin mereken semangat man kami i bas pelayanan-pelayanan kami, bage pe i bas kami banci ndalani tahun enda i bas tanggung jawab kami masing-masing. Ertoto pe kami Tuhan man bandu kerna keluarga almarhum pendeta kami Petros Abiatar Sitepu. Manora anak-anak kerinana pasu-pasundu, gelah semakin megegeh, ras ia pe tetap banci ngidah karya Tuhan i bas kegeluhenna i bas wari-wari sera enda. Bage pe ertoto kami man bandu Tuhan, kerna kerina senina turang kami si paksana sakit, Kam pe si menyempurnaken kesehatenna, pepalemndu ia arah pasu-pasundu, arah tambar, vitamin, perhatian keluarga, perhatian perpulungen, enda banci mendukung kesehatan kekelengen-kekelengen kami. Terlebih man kekelengen-kekelengen kami si paksa genduari pe sangana isolasi mandiri. I ja pe ia gelah tetap sehat-sehat, mejuah-juah, semangat i bas ndalani wari-warina. Bage pe kerina piga-piga kemahenndu, pendeta kami, Nora ras keluarga pe si piga-piga sangana isolasi mandiri enda pe endesken kami man bandu. Gelah kerina kemahenndu enda pe Tuhan banci lampas madan sehat, ras tetap semangat i bas proses si idalani paksa genduari. Bage pe ertoto kami kerna senina turang kami si enggo tambahkenndu umurna i bas tahun enda. Pasu-pasundu Tuhan, gelah tambah usia si iberekenndu ertambah ka kerna kepentarenndu i bas kegeluhenna. Ia selaku Mamre ajarindu, gelah tetap ngasup makeken kegeluhenna bagi imam, bagi si ngena ate Tuhan, adi selaku Moria ajarindu ia, gelah ia pe tetap ngasup makeken kegeluhenna bagi sura-sura Tuhan. Adi ia sekalak anak, ia pe ngasup makeken dirina ertanggung jawab i bas baginna. Bage pe ulang tahun perjabun senina turang kami, kekelengen-kekelengen kami, pasu-pasundu Tuhan, gelah ertambah usia perjabun, ertambah keharmonisen tengah keluarga, maka ngasup ia jadi teladan, jadi usihen tengah-tengah jabu bage pe perpulungenndu. Ertoto pe kami nandangi kemahenndu pendeta kami, Beru Sitepu rasna ras keluarga kerina pasu-pasundu, bereken kesehaten, kejuah-juahen, semangat pelayanan, gelah sehat-sehat ia ras kerina keluarga, maka la terhalang i bas kerina pelayanan si banci ilakokenna. Tuhan si ncukupken kai si ibutuhken, maka enda-enda pe tetap igejapkenna uga kerna pengarak-ngarak Tuhan. Kerina pertua diaken kami, bage pe emeritus kami ras keluarga pasu-pasundu. Bereken kesehaten, bereken kepentaren hikmat i bas Tuhan, kinirsadan, guna radu ras melayani Tuhan i tengah-tengah gerejandu enda. Bage pe pengurus kategorial, baik pengurus PJJ, pengurus Mamre, Moria, KKR, bage pe Permata kami, Saitun kami, pasu-pasundu kerina. Gelah tetap ngasup radu ras perpulungenndu guna ncidahken kinirajan Dibata i bas pelayanan-pelayanan si banci idahiken pelayan-pelayan KKR. Bage pe tim multimedia kami si la bosan-bosan, guna tetap erlajar mereken si terbaik i bas pelayanan si lakokenna sedekah enda, pasu-pasundu. Gelah kerina Tuhan banci jadi bagi sura-surandu saja. Bangsa ras negara kami pe endesken kami man bandu, presiden kami. Pasu-pasundu ia i bas tanggung jawabna, tugasna, ras kerina si ambil bagian. Gelah tiap kebijakan-kebijakan si ibahanna enda pe banci mereken kesejahteraan man rakyat Indonesia. Bage pe mulai gundari vaksinasi tengah-tengah bangsa enda pe pasu-pasundu. Gelah la lit si terlewatken kerina banci tervaksin Tuhan, kerna kondisi si gundari. Bage pe ertoto kami Tuhan, kerna kekelengen-kekelengen kami si paksa genduari. Ijinkenndu jadi sada bagin kegeluhenna ngalami sada bencana alam, bage pe kondisi-kondisi si la isura-suraken enda pe endesken kami man bandu. Tuhanlah tetap mereken ketenangen, kecukupen, bage pe ajari kami kerina pe, gelah kami pe banci muat bagin i bas keberadaan kami masing-masing guna mendukung ia kerina. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, enda me ka pertoton kami, pengataken bujur kami, endesken kami ku bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Mari ope denga situtup kebaktinta, sibengketi perpadanenta man Dibata. Dibata nepa kam alu tempasNa gelah kam ngasup jadi temanNa guna njagai ras pekena-kena doni enda. Bujur Tuhan, i bas kengasupen si berekenNdu man kami, erpadan kami guna njagai ras pekena-kena doni enda. Kerina ibereken Dibata man bandu gelah kegeluhenndu pe jadi mehuli. Ateku tetap njaga kiniulin Tuhan, si enggo isuokenndu i bas diringku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Ia erpalasken Kitab Ende-enden 201. Mari ertoto kita bagi pertoton si iajari Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Pekena-kenalah doni enda. Ingetlah maka Dibata tetap ras kam seh ku kedengen doni, dingen aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu, man banta kerina, Tuhan memberkati kita.